Camgymeriad gan Kerry Morgan yn cyflwyno'r bel i Jones. Jones y sgorio mewn i'r cwrt cosbi. O, oh, gol unigol gampus gan Gavin Jones i ail o'r gêm. Mae'r sioc yn mynd i gael ei wireddu. Edrycha be mae'n neud. Positif. Dwi'n gwybod dwi'n gwybod mae nhw. Ia Cymru rwan. Ia positif. Taflu'r ysgwydd un ffordd. Mae'r amddiffynnwr ni ffrynu hi. Un un gair arall. Clinigol. Trundle. O, oh, gwych! Heibio i Jordan Knott. Os yna ail i Trundle! Oh, a mae dair yn troi yn bedyr. A mae'n gweir yma i Gaerfyrddin ar y wain dew. Yn troi y cloc yn ôl. Lee Trundle yn rheoli'n wych ar ei frest yn troi ac yna ar y trod wych nodweddiadol yn ei chrymanu ddi o gwmpas Lee Idzi. Campus gan Trundle. Gic yn sydyn i McCready. Ar ergyd, dim yn bell o'r nod! A mae'n hedfan! Heibio i Lewis Hall! I gornel y charwyd! Ar y sioc ar y cardiau yma ar ffordd Llaneilian. Baines i'r canol. Bale yn dod nôl, hanner cyfle i Matty Jones. Baines o bell, fe daref e hon. A'i gawrain yn wefreiddiol! Wes Baines yn dathlu! Aberystwyth yn dathlu! A'r dorf yn ffrwydro nawr. Gwych gan Wes Baines. Brookwell. Dyma Smith. Smith yn ei gosod ti i Darren Thomas! O, oh, cracker gan Thomas! Wel, gol y penwythnos, gol y mis, gol y tymor efallai! A nawr mae yna le gan Mullen. Problemau, Draper un ochr, Byrne yr ochr arall. Mullen, i'r seintiau newydd, yn mynd i hun! Wel, am ffordd i goroni perfformiad campus gan y pencampwyr. Mullen, opsiynau'r naill ochr. Dim diolch i'r gornel ucha.